Aadi kita hiton kabubutngaan hiton isla, hiton Samar. Aadi kita mismo hiton hihinimu nga kalsada nga tinatawag nga may dolong Basay Road. So, ini nga kalsada, nati kang ini idol. Ayos! Ini nga kalsada, nagdudugtong ini tikang hamay dolong ha Eastern Samar, tipakadto naman ha Basay ha Western Samar. Han congressman pa kung nonoy han Eastern Samar hadto. Iya na ini natikangan. Han kawaran niya ha politika hin sobra 15 anyos kay diri pa mainiya natangpos, iya utro binalikan. Pagpuruko niya han 2023 como 4-piece party list representative, iya ini derso ginpunduhan. Pag 2024 ginpunduhan na daman, tapos yan na nga tuig may ada na dama pundo nga naabot na hin 1.2 bilyon. Ang pundo diri lang nga tanan dinhi ha Eastern Samar. May ada daman hini pundo nga didto iginbutang ha Western Samar ha Basay nga side. Kung tikang ka ha Burungan nga magbibiyahe ka ti pagadto ha Tacloban biya Kinapundan, iton kaharayo naabot hin 220 kilometers. Pero matangpos nga ni ini nga kalsada, tikang dinhi ha may dolong ngadto ha Basay, naabot nala iton Burungan ngadto ha Tacloban, naabot na lahin mga 97 kilometers. Kung 97 kilometers na la ini, di kang haburunggan siguro bangin mga duha na la ini ka oras, di kang haburunggan, adto na kita Hatacloban. Halapad na iniya nga kalsada kay magiging national highway naman inihiya. Ngan ini nga kalsada tenged nga yanhi hiton seled hiton SINP, hiton Samar Island Natural Park. Upod hiton design hini nga kalsada, may ada hiya mga alad nga putaw, mga fence. May dahiya mga alad nga putaw di itong tagliligid. Kay iton purpose ngayon para diri pagbalyan dinhi. Ano ka-importante ini nga kalsada nga may dolong to Basay? Siyempre, iton nga uring ka-importante kung matatangpos ini dinhi nga kalsada nga anhi na kita maagi. Kay madudugnan iton mga kalsada nga nagdudugtong hiton weste nganhi naman ha Eastern Samar. Nga para ini madugtong nga kalsada, naabot na la kuno ini hinharani 6 kilometers na la matatapos na. Kariyag ko la i-share ha iyo nga iton pareho hini nga mga project nga ura na hin kadadag nga pundo iton kinahanglan. Nanginginahanglan na ini hin mga politiko nga mga seryoso, may ada kasing-kasing, ngan may ada mga hagrayo or maglatos nga mga panlantaw hiton pagdevelop hin usa nga lugar ngan may ada pag-ugop hiton mga katawhan. Iton normal nga hinanabo hiton mga politiko, ada hira nagbubutang hin mga project kunhain damo iton mga butante. Pero ini dinhi nga project nga ginpunduhan ni Congressman Nonoy Libanan, waray na hini dinhi mga butante. It may da na lahin ni dinhi iton kasing-kasing hin pag-ugop hiton mga katawhan nga matangpos ini dinhi nga kalsada. Ngan ini nga project may ada gihapon hini dinhi tawo nga dake ang naging partisipasyon. Ito na kandidato yana nga congressman hiton Eastern Samar, Hishin Gonzales. Kay hiyaman iton national coordinator hiton 4-piece party list. Karegsig ngan an nga tanan hini dinhi nga mga paperworks, an nga tanan nga mga sugo para la matuhay ang mga papel, ang mga tao nga angay kaistoryahan dito ha Manila, han mga agency, han mga undersecretaries, han mga sekretary, han mga tanan nga mga tao nga angay kaistoryahan ha gobyerno para la ini matrabaho dinhi nga kalsada in dake ang naging partisipasyon hini dinhi ni Shin Gonzales.